Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathana nthĩnĩ wa mũthenya wa mbee akavetanga mĩvango mingĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto alika ũsumbĩnĩ 2027. Kalonzo, ũla atongoesye ũmbano wa nzama nene ya ũtongoi wa kyama kĩĩ ũmũnthĩ, nĩwaweta ene nthĩ onthe, nginya athũkũmi ma silikalĩ, mena kĩĩo kya koti mwingĩ ũte na maana wovewe mĩsalanĩ yoo, na akaivetanga na mũthenya wa mbee ethĩwa mwene nthĩ nũkamũnenge mwanya wa kũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Benjamin. Kalonzo nĩwaweta nĩwĩyũmbanĩtye kwosa sula ya Trump ethĩwa ene nthĩ makamwĩtĩkĩlya kũtw'ĩka president mwakanĩ wa 2027, na wĩa wake mũthenyanĩ wa mbee ovisinĩ nĩ kũvetanga mĩvango mingĩ yĩendee kũthũkũmĩthw'a nĩ President William Ruto oyu. Kĩnandũ kya mbee kĩla Kalonzo waweta sanzũ akakĩvetanga nĩ kĩla kya nyũmba, kĩla ũkũweta kĩi na ũunĩko o na ũmwe kwa athũkũmi ma silikalĩ vamwe na mwene nthĩ wa kawaida. I repeat, as I've done before, that taking over the leadership of this country, executive order number one, do away with housing levy, taxes. Yes. They are unconstitutional. They are almost an abomination. You don't take public land, give it to your friends. You're selling steel and cement to them. You've even taken over Bamburi Cement under conditions that are questionable. And then you call that free housing, affordable housing. So, like Donald Trump has done, issued so many executive orders. Sisi tunajiandaa na hiyo moja kwa sasa. We are very clear about it. Sekta ingĩ ila Kalonzo ũkwathana akavetanga mĩvango ya President Ruto nĩ nthĩnĩ wa kĩsomo na ũiiti, ila waweta ineekie kwanangwa nĩ ũsumbĩ wa oyu. Because the education system is a mess. Our health sector has been state captured by Adani. Remember, Adani is still hovering around. We have said, by the way, the one commission we have already started working on is the State Capture Commission. That one we're working on, because they will have to be held accountable. A lot of Kenyan students cannot access university education. Mtoto akimaliza grade 9, driver nikamuuliza anaenda wapi, hajui. Health sector, messy. Education sector, messy. An average Kenyan, and I'm asking every Kenyan who has a payslip, a payslip, every Kenyan with a payslip, if you now do not come out, because these are the middle class people who sat at their comfort zones and they saw Kenya Kwanza take over the reins of leadership. Now, if you feel a way all of us are feeling, make it your business to unite the country against getting William Ruto and Kenya Kwanza out of government. Kalonzo na ũtongoi wa NEC kyamanĩ kĩĩ kya Wiper nĩmakany'a President William Ruto kana ĩvinda yake ũsumbĩnĩ nĩ ĩthelu, na ene nthĩ onthe nĩmakwatene kwa wasya ũmwe mamwĩnũkye mũsyĩ vate tei. We want to tell him the country is so united more than ever before. In fact, it has never been as united as it is since independence around one goal, to defeat William Ruto at the next elections. So, asijisumbue sana kusema anaunganisha nchi. Nchi imeunganika. Wakenya wako sawa. Oyu twĩneena ĩũlũ wa a national leader, the hope of Kenyans, wĩkwatyo wa Akenya ala me thayũ na ala yu makuĩtwe na mavu mekũkosyawa, wĩ katika Stephen Kalonzo Musyoka. O na asu mekwĩvanga wa mũnyoro wa masisya, memantha ũndũ maketha me part of system ya computer ĩsu ĩkwĩtwa Stephen Kalonzo Musyoka na movement ya Kenyans na Gen Z, ĩ kĩndũ kĩilyĩ ũu. Na Tambea na ala angĩ Matiang'i, isu nĩ syana syonthe sya kũya katika ũtongoi, na onthe twĩvika ĩvinda mũkona masisya mo ene, tondũ ũlilikana in the year 2002, leaders ala maĩ Kalonzo, Charity Ngilu, Saitoti, Raila mwenyewe, former Kijana Wamala, Moody Awori, Martha Karua, Kivutha Kibwana, na ala angĩ, mesie kwĩkala ũu maasya nũndũ twĩ na vata wa kwĩnũkya Moi. na ũsyao wake wa KANU ĩvinda yu, vala President Ruto waĩ Secretary General, waĩ Director of Elections. Monthe maasya twĩamba kwosa ũmwe witũ, no kana tĩsinde mũndũ ũũ wĩ kĩvĩlanĩ. Kĩla kĩendete ũkwatany'a Kenyans onthe meenda kwĩnũkya na they are united, kwĩnũkya mũndũ ũmwe no kana maisha moo maseũve. Kwoou no mamanthie ũla ũmwe ũtonya ũmatetheesya na akavika mbee. Na no w'o ũsu, ona asu angĩ meũnoa maangi mokĩte nzyĩmanĩ ĩno, nũndũ vati nzyĩma ĩngĩ ĩkũsyĩma mboo, no yenũ. Ii ingĩ syonthe ikwetwa syĩmĩthya maangi, masisye kana nĩmathaa, mombany'e andũ moo, no kana matĩso maete mamwĩe mũnene. Andũ ala maitũ tĩ namo nĩmo atenda kũete no kana twĩthe silikalĩnĩ, tũtw'ĩke deputy president, tũtw'ĩke prime minister, tũtw'ĩke ma cabinet secretary. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa NEC kwĩ ũmũnthĩ, Wiper nĩyatangaasa kũmũvetanga mũyumbe wa Dadaab Farah Maalim ta memba wa kyama kĩĩ, vala ĩngĩ yanenga President Ruto nginya mũthyanĩ wa mwei ũũ ũkĩte wa kelĩ aseũvye nzama ĩmwe ya IEBC, ethĩwa ti ũu matwaĩĩsye maandamano ma kĩtai. The National Executive Council, NEC, has fully approved the expulsion of Honorable Farah Maalim as the deputy party leader, which was announced by our party leader on January 15th, 2025. Wiper Democratic Movement will lead demonstrations by the end of March unless progress is made towards the reconstitution of the new Independent Electoral and Boundaries Commission. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.